Ma arvan, et seda välistähelepanu on täpselt nii palju, kui meie filmid seda väärivad. Aga filmitööstus üldiselt on heas seisus sellepärast, et 10 täispikka mängufilmi ühe aasta jooksul, sellist saavutust meil ei ole olnud juba pea 10 aastat, nii et see on väga hea tulemus. Ja Balti Filmi Meediakooli lõpetajatest hakkab praegu välja kujunema selline uus tugev filmitegijate põlvkond. Ma hindan väga kõrgelt Eesti animat, meil on olnud palju häid dokke, aga ma arvan, et Sulev Keedus ja dokid on mu lemmikud olnud. Praegu on asi võib-olla jäänud ka niisuguse keeleoskuse taha, aga uuema põlvkonna näitlejad on väga palju lihvinud ennast selles suunas, nii et ma arvan, et see on ainult aja küsimus ja hea agendi leidmise küsimus, millal keegi meie näitlejatest jõuab ka tiptasemele. No õnneks EAS eraldas nüüd Tallinna filmilinnakule esimese miljoni ja ma arvan, et loomulikult on sellest tuleviku, kuna praegu on üsna palju olnud taga selle, üsna palju filmitööstuse Eestisse jõudmist olnud selle taga kinni, et meil ei ole korralikku filmilinnakut, korralikku stuudioblokki, et kui me endale selle saame, siis on päris kindel, et siia hakkab tulema välismaalt üsna palju raha sisse tänu sellele.